Ахальлӗн ямастпӑр. Ӑна итлесе, унпа савӑнса, унпа юрласа, ташласа пултаратпӑр. Кармӑр! Авраам виҫене эпир ҫакӑн пек хитре, илемлӗ хисеп хучӗ памасӑр эпир пултараймастпӑр. Ал ҫупар-ха. Авраам Бурундуков, композитор. Сывлӑхлӑ пулӑр. Александрович Бурундуков ал ҫупатпӑр пурне те. Коллективсене ҫакӑн пек илемлӗ юрӑ шӑрантарнӑшӑн халӗ вара вырнаҫса тӑратпӑр. Кам курма пултарать, кам уявлама, коллективсем тата савӑнтарассисем пур.